pon di camera, man, and click pon it. Anything or video, anything. Yeah, man, look pon this weh come up outta di sea. Di video mi a give. Yo, look pon dat. Look pon dat. Video mi a video. So what happen to yuh phone? Shane, watch dat. Yeah, watch, a bare smoke a come A bare smoke a come off a di sea. Come up, better come look at yuh feet better. Yeah, man, we haffi video this. A first mi see a sign like this. So now mi a call fi show yuh how long mi deh up yah so mi a call. Look yah now. But yuh look, look deh, a bare smoke a come. Da storm a develop, yuh know. Yeah, man. A first mi see something like dat. Tornado a Jamaica now. What? Da storm a build up right deh deh so. Tornado inna Jamaica now. A tornado. Dem seh a so it go when storm build up out deh. We nah dead, man. Don't tornado dat. I look pon di road. Yuh know, yuh mi a tell yuh seh thing a go, more a rain fall and more a go. Like a it a push di rain, look. Watch it. Yuh see more a rain fall, yuh see it go harder now. Yeah, man. Gone up inna di air. A what kinda sign dat, Dread? Put di video round. Like a fire, yuh know. Eh? For mi. Tornado a Jamaica. Tornado. Mi a put it pon Facebook. Yo, a first mi see something like this from mi born to rascal. Watch it, di more di rain fall, di more it boil up. Yo, a dangerous sign dem, yuh know, Dread. It a spin, yuh know, dog. Right now, can put di type on bloodclaat, man. Oh. Oh, yeah. Talk how yuh want, yuh know. Stop dat.